Знаг телекӕсджытӕ нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Президент схорзӕхджын кодта депутатты кӕцытӕ стыр хайбавӕрд бахастой республикӕйы сырӕзтмӕ, лӕвӕрд сын ӕрцыд Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 10 азы сӕххӕсты майдантӕ. Хицауады сфидаргонд уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ бюджетон сферӕйы хицӕн категоритӕ фӕфылдӕргондӕй райсдзысты сӕ куыстмыздтӕ. Афганистаны хӕсты инвалидты уӕрӕсейаг организацийы майданӕй хорзӕхджын ӕрцыд парламенты сӕрдар. Знаг телекӕсджытӕ, нӕ ног хабӕрттӕ райдайдзыстӕм ӕрхӕндӕг цауӕй. Фӕмард Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Александр Захарченко. Донецкы тыхон ведомствӕтӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй Захарченко мӕлӕтдзаг цӕф фӕцис кафе Сепары срӕмыгъды фӕстиуӕгӕн, кӕцы ис йӕ резиденцимӕ хӕстӕг. Захарченко хӕлар уыд нӕ республикӕйы президентимӕ ӕмӕ хайад иста республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны бӕрӕгбонон мадзӕлтты. Я счастлив и горд получить сегодня в этот день эту награду. То, что сделала для нас Осетия, нельзя ни с чем сравнить. Вы знаете, этот поступок, может быть, сегодня не так будет оценен, а будет оценен через десятилетия. Но это правда. Осетины первые признали независимость Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики. Уважаемые осетины, уважаемые гости, хочу поздравить вас с десятилетием. Для нас эта дата, поверьте, такая же святая, как и для вас. Мы участвовали, мы первые КАМАЗы, которые пришли с гуманитарной помощью в Сумал, были из Донбасса. Мы принимали беженцев. Сегодня ваши сыновья и ваши дети воюют на нашей земле. Низкий поклон вашим матерям, вашим женщинам за таких прекрасных воинов. Огромное спасибо вам за что вы есть. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Паддзахады сӕргълӕууӕг абон схорзӕхджын кодта республикӕйы сырӕзтмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыдонӕй иу къорды. Уыдон та сты Хуссар Ирыстоны областон советы дыууынӕм ӕрсидты ӕмӕ парламенты фыццӕгӕм ӕрсидты депутаттӕ, афтӕ ма уӕды рӕстӕджы ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ. Ахӕм принципиалон адӕймӕгты фӕрцы йӕ рӕстӕджы бындурӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны паддзахадиуӕгадӕн ӕмӕ ныры рӕстӕджы нӕ сывӕллӕттӕ нӕ тӕрсынц нӕмгуыты ӕхстӕй, банысан кодта Бибылты Анатоли цытджын церемонийы депутатты къордӕн хорзӕхтӕ дӕтгӕйӕ. Йӕ рӕстӕджы арӕзт ӕрцыд ӕппӕт дӕр, цӕмӕй абон махӕн фадат уа нӕ сомбоны цардӕн фӕндтӕ кӕнынӕн. Кӕддӕр мӕ фӕнды цӕмӕй ногӕй раарфӕ кӕнон, цы рӕсугъд бӕрӕгбон уын уыдис, уымӕй. Дӕсос, кӕсы дӕсос, мах, нӕ сывӕллӕттӕ, Ирыстон ӕнӕхъӕнӕй сабырдзинады сӕрӕн, цъусгай-цъусгай алчидӕр сӕвӕры, цӕмӕй кӕрӕдзи баргӕзинаддӕр уа, цӕмӕй нӕ республикӕ размӕ дӕр цӕуа. Ӕмӕ хӕвсы хӕрзиуӕгтӕ, хӕвсы хорздзинӕдтӕ сты, хорздзинӕдтӕ арызсӕнч. Ӕвдон нӕ уыдаиккой, куы нӕ уыдаиккой, ам чи бады, уыдон, уӕлдайдӕр мӕ фӕнды банысан кӕнын. Нӕ фыццаг парламенты депутатты кӕсытӕ бындур, юридикон бындур ӕрӕвӕрдтой абон хӕдбар Хуссар Ирыстоны республикӕйӕн. Уый тыххӕй уын ноджыдӕр стыр бузныг дзурын, мӕ сӕрӕн ныллӕг кувын ӕмӕ мын фидар ут, нӕ маст мын ут, ӕнӕниз мын ут ӕмӕ ноджыдӕр Ирыстонӕн бирӕ сбантысын кӕнон. Уархайдӕй хӕсамонд сымахӕн дӕр ӕмӕ махӕн дӕр Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Фыццаг рады дӕр хорзӕхтӕ райстой Хуссар Ирыстоны областон советы дыууынӕм ӕрсидты депутатты иу къорд. Ацы ӕрсидт уыд фӕстаг, кӕцы расидт хӕдбар республикӕ ӕмӕ сарӕзта сӕрмагонд парламент. Депутаттӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 10 азы цы хӕсты цытӕн майдантӕй. Исиеву Динару Ивановну. Президентӕй хорзӕхтӕ райстой Хуссар Ирыстоны парламенты фыццӕгӕм ӕрсидты депутаттӕ дӕр, кӕцы арӕзт ӕрцыд 1990 азы декабры мӕйы. Ацы адӕм ныры фӕлтӕртӕн алы бон дӕр сты кады аккаг: Дзиццойты Юрий, Битарты Зоя, Уалыты Роза, Кокойты Тарзан, Коцты Станислав, Джиоты Мурӕт, Кокойты Геннади, Плиты Бела, Хозиты Яков ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Абон хорзӕхджын ӕрцыдысты ӕрмӕстдӕр депутатты иу хай. Джоева Павла Несторовича. Хуссар Ирыстоны паддзахадиуӕгады сырӕзты хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй республикӕйы хӕдбардзинад ӕмӕ территориалон ӕнӕхъӕндзинад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы активон архайды тыххӕй юбилейон майдантӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Централон ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ дӕр, кӕцытӕ уӕды уӕззау уавӕрты ӕвзӕрстытӕ уагътой Хуссар Ирыстоны парламенты фыццаг ӕрсидтмӕ. Гассиева Махара Тимаевича. Ацы адӕм бирӕ азты арӕзтой ӕппӕт дӕр Хуссар Ирыстоны сырӕзтӕн. Ӕппӕт йӕ историон рӕстӕджыты дӕр уыдысты адӕмы фарсмӕ. Хъахъхъӕдтой сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинад ӕрмӕст куыд депутаттӕ, афтӕ нӕ, фӕлӕ ма уыдонӕй бирӕтӕ сӕ къухмӕ ӕхсӕнгарз райсгӕйӕ хъахъхъӕдтой райгуырӕн бӕстӕ. И не только член избирательной комиссии, защитник Отечества, в первую очередь. Кавалер ордена Вацина. Тедеты Роза, Коцты Аида, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Августы мӕйы бюджетон сферӕйы куыстуӕттӕй бирӕтӕ сӕ куыстмызд райсдзысты фӕфылдӕргондӕй, афтӕ ма сӕ куыстмыздтӕм бафтдзӕн уӕлӕмхас финансон фӕрӕзтӕ. Ахӕм уагӕвӕрд ист ӕрцыд хицауады рабадты. Цы фарстытыл ма дзырд цыд, уыдон тыххӕй Коцты Зӕринӕйы репортаж. Хуссар Ирыстоны министрты кабинет растыл банымадта проектты пакет, кӕцы арӕзт ӕрцыд интеграци ӕмӕ ӕмцӕдисы фӕдыл бадзырдмӕ гӕсгӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ азы азмӕ фылдӕр кӕны куыстмызд. Сфидаргонд уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ куыд ивгъуыд азты, афтӕ та ныр дӕр бюджетон къабазы кусджытӕ январы мӕйы райсдзысты фылдӕр мызд. В целом об этом пакете можно сказать следующее. То, что касается образования. Значит, все образовательные учреждения, это касается и дошкольных образовательных учреждений, среднего звена общего образования, далее общего образования, среднего профессионального обучения. И что касается вузов, везде здесь профессорско-преподавательскому составу, преподавателям, воспитателям предлагается увеличить, установить дополнительную стимулирующую надбавку в размере 10% от должностного оклада. То есть обращаю внимание, коллеги, именно должностного оклада. Речь идет о том, что каждый из этих работников, он в соответствии с разрядной сеткой по определенной сфере, они имеют разряд, им присвоен определенный разряд, и в соответствии с этим разрядом установлена ставка по этому разряду. Вот 10% именно к этой ставке. Ахуырады къабазы административон хӕдзарадон персоналӕн та йӕ куыстмызд фӕфылдӕр уыдзӕн 30%. Это, можно так сказать, начальная часть тарифной сетки и заключительная часть. То есть наиболее низкооплачиваемые в этих сферах люди и наиболее высокооплачиваемые. Но наиболее низкооплачиваемые, понятно, что мы пытаемся здесь ситуацию, так сказать, улучшить, потому что в ряде случаев у нас заработная плата в этих тарифных сетках, на этих разрядах с 1 по 8 она ниже прожиточного минимума. Поэтому 30% здесь устанавливается. И повышая руководителям, в частности, этих организаций, мы тем самым тоже хотели бы подчеркнуть очередной раз их ответственность и тот объем работы, который, в общем-то, ложится на их плечи. Зонад-иртасӕн институты ӕмӕ информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты дӕлбаруӕвӕг ведомствӕты кусджытӕй алкӕмӕн дӕр йӕ куыстмызд фӕфылдӕр уыдзӕн 30%. В научно-исследовательском институте, поскольку уровень в Северо-Кавказском федеральном округе по этой категории он достаточно высок, там предлагается установить дополнительные стимулирующие надбавки всему персоналу в размере 30%. Что касается работников средств массовой информации, есть это проект постановления об установлении дополнительно стимулирующей надбавки к должностным окладам работников учреждений, подведомственных Государственному комитету информации и печати Республики Южная Осетия. Здесь также устанавливается дополнительно стимулирующая надбавка в размере 30% должностного оклада. И, соответственно, ну, в среднем она составляет, мне надо было, наверное, по основным отраслям об этом сказать, примерно 3500 в месяц. Республикӕйы физикон хъомылад ӕмӕ спорты къабазы кусджыты куыстмызд дӕр фӕфылдӕр уыдзӕн. Физикон хъомылад ӕмӕ спортивон уагдӕтты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ тренертӕн сӕ куыстмыздмӕ гӕсгӕ сӕ мызд фӕфылдӕр уыдзӕн 10%. Культурӕйы уагдӕтты кусджытӕн, медицинон кусджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕй дарддӕр сӕ куыстмызд фӕфылдӕр уыдзӕн 2%, административон-хӕдзарадон кусджытӕн та 30%. Хъӕууон хӕдзарады министрады кусджытӕн сӕ куыстмызд фӕфылдӕр уыдзӕн 30%, мелиорацийы кусджытӕн та 25%. Фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕныны комитеты кусджытӕн дӕр сӕ куыстмызд фӕфылдӕр уыдзӕн. Что касается врачей, среднего медперсонала и младшего медперсонала, Комитета по надзору в сфере защиты прав потребителей, как вам известно, в составе этого органа есть отдельное подразделение, лаборатория, в котором есть соответствующий контингент и который не оплачивается по окладам органов государственной власти, оплачивается по сетке здравоохранения. Их, соответственно, значит, дополнительные стимулирующие надбавки составят врачи 100% должностного оклада, средний медперсонал 50% и младший медперсонал в размере 4%. Здесь, собственно, та же ситуация, как и в здравоохранении, то есть для врачей это примерно 7 тысяч в месяц дополнительных средств. Средний медперсонал варьируется где-то на уровне 2 700, 2 800, и младший медперсонал, к сожалению, это только 200 рублей в месяц. Но мы идем к тем зарплатам, которые были и установлены были в 2014 году в Северо-Кавказском федеральном округе. Горӕты администрацийы социалон кусджыты куыстмыздтӕ дӕр сӕ мыздмӕ гӕсгӕ фӕфылдӕр уыдзысты 12%. В протоколе и в соглашении отдельной строкой выведены социальные работники. Они есть в администрации города Цхинвал. Для того, чтобы их также выровнять на 2014 год Северо-Кавказского федерального округа, предлагается установить им дополнительную стимулирующую надбавку в размере 12% должностного оклада. Бюджетон къабазы кусджытӕ йӕ куыстмызд кӕмӕн фӕфылдӕр уа, уыдон уӕлӕмхас бафидгӕ фӕрӕзтӕ райсдзысты августы мӕйы куыстмыздимӕ, кӕд ӕмӕ финансты министрадмӕ ведомствӕтӕ куырдиӕттӕ бадӕттой уӕлӕмхас финансон фӕрӕзты нымӕц хынцгӕйӕ, уӕд. Мы готовы начинать платить хоть завтра. То есть это вот с первого числа. Вот как они, по мере того, как они будут пересчитывать, если какие-то, скажем, уже организации готовы, мы не ждем общую одну заявку. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ сӕ куыстмызд кӕй нӕ фылдӕр кӕны паддзахадон службӕгӕнджытӕ ӕмӕ тыхон структурӕты кусджытӕн. Коцты Зӕринӕ, Кодзойты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Президент Бибылты Анатоли йӕхимӕ райста Уӕрӕсейы Федералон медикон-биологон агентады специалистты, кӕцытӕ диспансеризаци ауагътой республикӕйы цӕрджытӕн. Уыдон мӕйӕмгъуыдмӕ басгӕрстой 10 000 адӕймагӕй фылдӕры. Сӕ архайды тыххӕй сын бузныг загъта паддзахады сӕргълӕууӕг. Фембӕлды тыххӕй у Оттоты Аленӕйы репортаж. Президент Бибылты Анатоли бузныг загъта Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон медикон-биологон агентады кусджытӕн, кӕцытӕ Хуссар Ирыстоны сывӕллӕттӕн ӕмӕ хистӕр кары адӕмӕн уагътой профилактикон медицинон басгӕрстытӕ. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, бынӕттон дохтыртӕ дарддӕр дӕр ӕмархайд кӕндзысты сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ. Ӕмгуысткӕнынад та фадат ратдзӕн республикӕйы медицинӕйы ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн. Я сам проходил диспансеризацию. И то, что это очень важно, народ понимает, и это понимание, оно наблюдалось количеством посещений. Очень важно, что наши врачи совместно с вашими врачами работают. И я думаю, что дальнейшее вот это вот взаимодействие, которое оно фактически сегодня находится на такой прочной основе, оно продолжится, и наше Министерство здравоохранения полностью будет взаимодействовать с вами для того, чтобы поднять уровень и наших врачей по направлениям, без разницы какого-то направления будет. Но я думаю, что Георгий Феликсович определит такие направления, необходимое и нужное направление для улучшения условий и возможностей для того, чтобы наши врачи проходили определенную подготовку, повышение квалификации. Я хочу выразить огромное спасибо всем врачам, медикам, которые здесь находились, и обслуживающий персонал, и технический персонал, и непосредственно специалисты. Огромное всем спасибо. И, конечно, огромное спасибо вам, который как раз организовал и сделал вот это вот действительно нужное для Южной Осетии, для народа Южной Осетии дело. Спасибо большое. Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон медикон-биологон агентады сӕргълӕууӕг Владимир Уйба банысан кодта, ахӕм куыст ма кӕй бакодтой 2013 азы дӕр. Ӕдӕппӕтӕй нӕ республикӕйы басгӕрст ӕрцыдысты 10 181 адӕймаджы, уыдонӕй 3204 уыдысты сывӕллӕттӕ. Мӕйы дӕргъы адӕмӕн арӕзт цыдысты флюорографион, маммографион, эхокардиограммон, лабораторион ӕмӕ ӕндӕр басгӕрстытӕ. Хистӕр кары адӕм фылдӕр тыхсынц зӕрдӕйы, рӕуджыты нуӕртты низтӕй. Рабӕрӕг онкологи кӕмӕн ис, ахӕмтӕ дӕр. 20 тысяч консультаций. То есть это огромное количество людей, действительно, которые осмотрены. Ну и самое главное результат. Более 900 человек выявленных вновь заболеваний сердечно-сосудистой системы. Конечно, выявлены вот больные, с которыми нужно заниматься и в первую очередь дальше. Вот что мы в результате этой работы уже сейчас делаем совместно с министерством. Мы проводим отбор пациентов на дальнейшее лечение. Это высокие технологии в России, в наших центрах федеральных. И вот это крайне важная работа, она не должна закончиться вот здесь осмотром. А то, что вы сказали по обучению, мы имеем возможность, ну, в составе агентства два института, сегодня это уже две академии постдипломного образования по 35 специальностям. Это, в общем, основные специальности, по которым сегодня обучаются врачи. Это именно постдипломное образование. Поэтому здесь мы с министром просто действительно уже, исходя из вашего поручения, обсудим план повышения квалификации, специализации. Владимир Уйба загъта, зӕгъгӕ, басгӕрсты рӕстӕджы кӕй куыстой 61 специалисты. Банысан кодта, йӕ низы хатт кӕмӕн рабӕрӕг, уыдонмӕ дарддӕр дӕр сӕ хъус кӕй дардзысты. Куыст цӕуы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадимӕ иумӕ, цӕмӕй сын хос кӕной Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл. Ацы ахсджиаг фарсты фӕдыл президент бахӕс кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ социалон райрӕзты министр Точиты Георгийӕн, цӕмӕй йыл бакусой лӕмбынӕгӕй ӕмӕ рӕстӕгыл хос кӕнын райдайой уӕззау рынчынтӕн. Тех, которых выявили врачи, Не затягивать это. Не затягивать, и сразу же, если они идут по ОМС, то сразу же им в первую очередь выйдет выдать эти полис и уже Естественно, конечно. направлять их туда. И проработать вопрос, значит, те, которые граждане Республики Южная Осетия, сразу же проработать совместно с коллегами, куда их можем направить, там, какие договора надо заключить и что необходимо для того, чтобы мы их тоже не задерживали, чтобы они поехали уже по своему здоровью и уже начали заниматься своим здоровьем. Вот как раз вот это вот понимание необходимости проведения диспансеризации, она как раз должна быть работой ежедневной. До людей надо доводить ежедневно. Во время приема врачей, какой бы врач ни принимал наш пациента по какому-нибудь болезни, каждый врач должен доводить до населения, что прохождение диспансеризации это необходимо не потому, что там руководство там, республики или руководство Министерства здравоохранения этого хочет, а чтобы на ранних стадиях выявлять и лечить болезни. Диспансеризаци уагъд ӕрцыд республикӕйы цыппар районы дӕр. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон медикон-биологон агентады сӕргълӕууӕг Владимир Уйбайӕн лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны сгуыхт дохтыры ном. Бӕрзонд медицинон технологиты федералон клиникон центры генералон директор Константин Агапов та хорзӕхджын ӕрцыд Хуссар Ирыстоны Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 10 азы сӕххӕсты цытӕн майданӕй. Уазджытӕ ма бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ дӕр. Отаты Алена, Харибаты Арнольд, Кустраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Абон цӕфты фонды сӕргълӕууӕг Плиты Мадина Уӕрӕсейаг ӕхсӕнадон организаци Афганистаны хӕсты инвалидты номыл майданӕй схорзӕхджын кодта парламенты сӕрдар Гасситы Петры. Плиты Мадина банысан кодта, ацы аз парламенты сӕрдаримӕ ӕмгуысткӕнынады фӕдыл цы гӕххӕтт бафыстой, уый фӕлгӕтты стыр хъусдард здӕхт кӕй цӕуы гуырдзиаг-ирон хӕстыты сахъатджынтӕм. Цы лӕппутӕ фӕцӕф, уыдон та рохгонд никуы уыдзысты. И как мы правлением фонда с Общероссийской организации «Инвалиды войны» удостоили вас наградой за честь и славу России. И, да, так много гостей было, и не было времени к вам подойти и Удостоили, ну, дали честь, чтобы мы вам передали награду. Говорите, не краснейте, но тем не менее я смущен, я это не скрываю. Во-первых, мне очень приятно. Во-вторых, давайте я буду считать это авансом того, что я с той работы, которую я дальше, в дальнейшем буду проводить с вами. Может быть, через некоторое время я действительно стану уже достойным вот этой награды. А так, конечно, огромное спасибо. И наше сотрудничество с вами будет развиваться каждый день, как и планировалось. Не из-за награды, разумеется, а как мы с вами подписали договор, и с тех пор мы сотрудничаем, это только начало. Я думаю, что у нас будет, у нас, наше сотрудничество будет развиваться вот семимильными шагами. Знон райсомӕй фӕсӕхсӕвӕртӕм республикӕйы нӕ уыд электрон рухс. Йӕ аххосаг у Цӕгат порталы монтажгӕнӕн куыстытӕ кӕй цыдысты, уый. Абон та Хуссар Ирыстонаг специалисттӕ сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ ахуыртӕ уагътой Дзомагъы дӕлстанцӕйы. Темӕ дарддӕр кӕны Гӕззаты Еленӕ. Знон Хуссар Ирыстоны рухс кӕй нӕ уыд, уый баст уыд Цӕгат порталы ног дӕлстанцӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд кӕй цыд, уыимӕ. Уым уагъд цыд электроэнергийы ӕппӕт системӕйы комплексон реконструкци. Архайдтой зӕронд ифтонгад ногмӕ раивыныл. Уый фӕстиуӕгӕн Хуссар Ирыстон электроэнергийы хызӕгӕй ахицӕн ӕрцыд 129 хаххыл. Уӕрӕсейаг специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ знон рухс кӕй нӕ уыд, уый баст у, бирӕ куыст дзы кӕй уыд, уыимӕ. Ног станцӕ эксплуатацимӕ раттыны тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд бирӕнымӕц технологион операцитӕ сыххӕст кӕнын, цӕмӕй республикӕ дарддӕр электроэнергийӕ ифтонг цӕуа ӕнӕкъуыхцытӕй. Вчера был выполнен монтаж и подключение кабельной вставки в КРУЭ 110 и была подключена кабельная вставка к опоре номер один линии 129. Теперь эта подстанция является новой, современной. Как вы видите, за мной находится современное оборудование, импортное, высоконадежное, которое обеспечит Республику Южную Осетию гарантированным электроснабжением по транзитам, которые отходят от подстанции «Северный портал», это линия 128. Ӕввахс дыууӕ къуырийы специалисттӕ сӕ хъус дардзысты Цӕгат порталы ног дӕлстанцийы куыстмӕ. Уый фӕстӕ дӕр ма электроэнергийы цалдӕр хатты бахъӕудзӕн цыбыр рӕстӕгмӕ ахицӕн кӕнын. Уыцы куыст та баст уыдзӕн 120-ӕм хаххы эксплуатацимӕ раттыны радон этапимӕ. Отсюда производится управление коммутационными аппаратами в КРУ 110 киловольт всеми выключателями, разъединителями, заземлителями. И 10 киловольт управление только выключателями. Значит, это очень удобно. Во-первых, самое главное, что отличает от старых подстанций, это защита от неправильных действий оперативного персонала. Можно управлять отсюда с места, управлять с релейного зала, непосредственно с места управлять в КРУе. И еще вот этот большой плюс, можно даже выведено управление в Пятигорск, в наш центральный управление. Энергетикты ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕгат порталы дӕлстанцийы цы ног фӕсарӕйнаг ифтонгад ӕвӕрд ӕрцыд, уый хъуамӕ фӕкуса 25 азӕй фылдӕр. Уыцы ифтонгад у фирма Hyundai-йӕ ӕмӕ ласт ӕрцыд Хуссар Кореяйӕ. Цы техникӕ ӕвӕрд ӕрцыд, уый у компьютерон ӕмӕ йын разамынд гӕнӕн ис дистанцимӕ гӕсгӕ дӕр. Вчера выполняли работу по перезаводу кабельной линии на Южную Осетию до подстанции Джава. Работы были сложные в связи с тем, что стесненная вообще обстановка, была проблема с установкой техники. В процессе работы возникли некоторые непредвиденные обстоятельства, которые повлияли на своевременный ввод линии в работу. То есть в ближайшее время отключение не планируется? Если только планово для обслуживания линии. С нашей стороны отключений не должно быть. Планово это нас на какой период? На сколько? Вы знаете, это все будет регулировать руководство Южной Осетии. Плановые работы, это связано с обслуживанием линии. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕгат порталӕй Дзаумӕ цы электроэнергийы хахх цӕуы, уый эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд, фӕлӕ ма йыл нывӕстмӕ гӕсгӕ куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн. Ноджыдӕр ма цалдӕр хатт бахъӕудзӕн электроэнерги ахицӕн кӕнын. Сегодня мы проводим совместные противоаварийные учения с персоналом Ставропольского предприятия МЭС, ГУП «Энергоресурс Южная Осетия» и филиала МРСК Северного Кавказа. Это мероприятие достаточно важное в части организации и проведения взаимодействия со всеми энергоснабжающими организациями данного региона. Абон Дзомагъы дӕлстанцӕйы дӕр уагъд цыдысты аваритӕ аиуварс кӕныны фӕдыл иумиаг ахуыртӕ. Хайад дзы райстой Стъараполаг куыстуат ӕмӕ паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурс-ы кусджытӕ. Ахуырты нысан у, цӕмӕй ӕмархайд кӕной ацы хаххыл аваритӕ ӕрцӕуыны рӕстӕджы, уымӕн ӕмӕ хахх у иунӕг, кӕцы цӕуы республикӕйы территоримӕ. Абон куыстой авари аиуварс кӕныны ӕмӕ изоляцийы баивыны фӕдыл. Практикӕ куыд равдыста, уымӕ гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ уагъд цӕудзысты дарддӕр дӕр. Гӕззаты Еленӕ Гуызыттаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Ахуыргӕнджыты конференцийы дзырд цыд ног ахуыры размӕ скъолатӕ куыд цӕттӕ сты, ууыл. Банысангонд ӕрцыд, уӕлдай хъусдард здӕхт кӕй цӕуы ахуырадон бӕстыхӕйтты цалцӕггӕнӕн куыстытӕм. Ахуыргӕнджытӕ ма бакастысты докладты дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй Козаты Дзерассӕ репортажы. Уагъд ӕрцыд ӕрвылазон ахуыргӕнджыты конференци, цыран лӕмбынӕг ӕрдзырдтой ацӕугӕ азы ӕнтыстытыл ӕмӕ дарддӕр цӕмӕ хъӕуы тырнын, уыдӕттыл. Ардӕм хуынд ӕрцыдысты республикӕйы ӕппӕт ахуырадон уагдӕттӕй 300 делегатӕй фылдӕр. Уазджытыл ӕмбӕлдысты ногдзаутӕ. Фойейы бацӕттӕ кодтой скъоладзауты конд нывтӕ ӕмӕ къухӕй конд ӕрмӕджытӕй чысыл равдыст. Президент Бибылты Анатоли, хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ парламентон комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Юримӕ лӕмбынӕг ӕркастысты курдиатджын сывӕллӕтты куыстытӕм. Конференци райдыдта сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны хъомылгӕнинӕгты раныхасӕй. Уыдон ӕрӕмбырдуӕвджытӕн загътой ног ахуыры азы райдианы ӕмӕ нӕ республикӕйы хӕдбардзинады дӕсазы цы хӕсты цытӕн арфӕйы ныхӕстӕй. За школьные парты сядут 6609 учеников, это больше, чем в прошлом году. Работать с ними будет армия педагогов из 1250 учителей. Спасибо, страна, за заботу о нас! Ахуыргӕнджыты конференци байгом кодта ахуырады министрады хӕдивӕг Гаглойты Элиса. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, бирӕ ахуыргӕнджытӕ райсдзысты фыццагкъласонты ӕмӕ сӕ цӕмӕй зӕрдӕ райа, афтӕ ма цӕмӕй ӕппӕт нӕ республикӕйы ахуыргӕнинӕгтӕ тырной зонындзинӕдты бӕрзонд къӕпхӕнтӕм. Дай Бог, чтобы ваши успехи всегда радовали все наше общество. Спасибо вам за все. И, как сказали наши дети, учитель, спешите учить. Ахуырады министр Гасситы Наталья доклады ӕрдзырдта ацы аз ахуыры къабазы цы бантыст саразын, уыдӕттыл. Ахуыры азы дӕргъы скъоладзаутӕ хайад истой алыхуызон мадзӕлтты, олимпиадӕты, конкурсты, уымӕй дарддӕр ма культурон ӕмӕ спортивон проектты, куыд Хуссар Ирыстоны, афтӕ Уӕрӕсейы ӕмӕ фӕсарӕйнаг бӕстӕты. Ацы аз ма хуссарирыстойнаг сывӕллӕттӕ сӕ сӕрдыгон улӕфты бонты арвыстой лагерьты. Фадат сын уыд Орлёны, Артек, Хъырым ӕмӕ нӕ республикӕйы рӕсугъддӕр бынӕтты баулӕфынӕн. Ахуыргӕнджытӕн сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны тыххӕй ауагътой мастер-класстӕ. Благодаря помощи и поддержке Российской Федерации мы сегодня живем под мирным небом, заботимся о расширении возможностей своих детей, об их образовании и воспитании, которые нацелены на сильное будущее, на покорение недосягаемых высот, при этом не забывая об истоках, в которых таится наш национальный код развития. Проблемон фарстытыл дзургӕйӕ банысан ӕрцыд, сабидӕтты бынӕттӕ кӕй нӕ фаг кӕны къордтӕ йедзаг сты сывӕллӕттӕй, фӕлӕ инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты цы сабидӕттӕ арӕзт цӕуынц, уый бирӕ бӕрцӕй бандавдзӕн фарст аскъуыддзаг кӕныныл. Гасситы Натали хыгъд радта ацӕугӕ аз скъоладзаутӕ иттӕг хорз нысӕнттыл каст чи фӕцис, уыдон тыххӕй дӕр. Проведены три министерские контрольные работы для учащихся 10-11 классов, кандидатов на золотую и серебряную медаль. Если изначально список медалистов, я прошу обратить внимание на эти цифры, состоял из 46 кандидатов, учащихся 10 классов. Вы знаете, что 2 года подряд мы проводим 10 и 11 министерские срезы, которые мы называем работы, то по результатам контрольных срезов по математике и русскому языку кандидатами на медаль к началу учебного года сегодня, то есть те, которые в 11 класс, числится лишь 13. Цы фарстытӕ аскъуыддзаг кӕнын бантыст, уыдон нымӕцы сты чингуытӕ, скъолатӕ иууылдӕр ифтонг ӕрцыдысты чингуытӕй. Конференцийы ма докладтӕ бакастысты ахуыргӕнджытӕ. Уыдон ӕрдзырдтой скъолаты хъомыладон куыст куыд цӕуы, уыдӕттыл. Конференцийы бузныджы фыстӕджытӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты республикӕйы скъолатӕн нӕ хӕдбардзинад банымайыны бӕрӕгбон бӕрзонд ӕмвӕзадыл ауадзыны активон хайад кӕй райстой, уый нысанӕн. Бузныджы ныхӕстӕ сын загъта президент Бибылты Анатоли дӕр. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ма ӕрдзырдта къорд ахсджиаг фарстыл, уӕлдайдӕр та лӕмбынӕг хъусдард кӕй хъӕуы здахын монон хъомыладмӕ. А родители, учителя должны быть той силой, той командой, которая бы объяснила нашим детям, что такое жизнь, как Куда по нему идти, к чему стремиться, чего добиваться и какие качества человеческие, моральные, духовные должны быть у тебя, сынок, у тебя, дочка. Кӕронбӕттӕны Бибылты Анатоли дзуаппытӕ радта ахуыргӕнджыты фарстытӕн. Что с беженцами в здании лицея искусств? Во время встречи, когда я был в Москве, я этот вопрос, конечно, ставил. И если у нас получится, сейчас у нас проработки идут, чтобы мы жилье отдельной программой построили для наших беженцев. Потому что на самом деле уже стыдно, когда твои же сограждане столько лет находятся в таких ужасающих, я подчеркиваю, условиях, то надо какие-то шаги делать. Я уверен, что у нас получится. Мы отдельно для беженцев сделаем жилье. Козаты Дзерассӕ, Остъаты Зар, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Президент Бибылты Анатоли къаляскӕтӕ балӕвар кодта Къадзты Милена ӕмӕ Гаглойты Викторияйӕн, кӕцытӕн ис сывӕллӕтты церебралон паралич. 6-аздзыд Миленайӕн ныры онг къаляскӕ никуыдӕр уыд, хъусын кӕны паддзахады сӕргълӕууӕджы пресс-службӕ. Ныр чысыл чызгӕн фадат уыдзӕн уынджы тезгъо кӕнынӕн. Бибылты Анатоли ма бабӕрӕг кодта 17-аздзыд Гаглойты Викторияйы дӕр. Уымӕн ма церебралон параличӕй уӕлдай ис ӕндӕр низтӕ дӕр. Нырма йын саразын хъӕуы цалдӕр операцийы. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ къаляскӕтӕ ӕлхӕд кӕй ӕрцыдысты хӕрзаудӕн фонд «Иугонд Алани»-йы финансон фӕрӕзтӕй. Дысон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кодтой тӕрхондоны пъырыстыфтӕ. Сӕ бӕрӕгбоны цытӕн истой арфӕтӕ. Хорзӕхджын ма ӕрцыдысты, йӕ хорз куысты тыххӕй чи расгуыхт, уыдон. Уый фӕдыл у Гӕззаты Еленӕйы репортаж. 30 август тӕрхондонон приставтӕй алкӕмӕн дӕр у нысаниуӕгджын бон. Ацы бон уыдон банысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Ведомствойы алы кусӕгӕн дӕр сӕйрагдӕр у закъон ӕмӕ тӕрхондоны рахӕсгӕ фӕндон ӕххӕст кӕнын. Тӕрхондонон приставты службӕйы кусы 51 кусӕджы. Служба судебных приставов – это тот орган исполнительной власти, который в принудительной форме исполняет решение суда, и иных органов в том числе. Это налоговая, это ГАИ, ГИБДД и так далее. Ну, что пожелать сотрудникам? Терпение, работа трудная, неблагодарная порой. Удачи, здоровья и благополучия. Кусӕн хатӕнты райсомӕй кусджытӕ кӕнынц ӕмӕзмӕлд. Тӕрхондонон приставты куыст кӕд зын у, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ, кусджыты хсӕн бирӕ ис сылгоймӕгтӕ дӕр. Се ппӕт дӕр абон кӕрӕдзийӕн дзырдтой арфӕйы ныхӕстӕ. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн иууыл хуыздӕр кусджытӕ ӕрцыдысты хорзӕхджын. Уважаемые сотрудники службы судебных приставов, поздравляю вас с сегодняшним днем, с Днем судебного пристава. Вот уже 17 лет, как судебные приставы способствуют развитию и становлению нашей государственности, способствуют и обеспечивают правосудие и утверждают принципы справедливости. Вы сегодня занимаете особое место, достойное место в системе органов исполнительной власти. Я вам в этот праздничный день желаю крепкого здоровья, мирного неба над головой. Цытджын мадзалы фӕлгӕтты ног кусджытӕ райстой ардбахӕрд Райгуырӕн бӕстӕйыл иузӕрдион уӕвын ӕмӕ закъон хъахъхъӕныны фӕдыл. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны дӕр тӕрхондоны приставтӕ ӕххӕст кӕнынц сӕ куыст. Абон уыдон арфӕйы ныхӕстӕ хъусынц ведомствойы къухдариуӕгад, се мгӕрттӕ ӕмӕ сӕ коллегӕтӕй. Ӕппӕт арфӕйы ныхӕсты ӕмрӕнхъ сын мах дӕр арфӕ кӕнӕм. Судебный пристав Гадез Газаев по вашему приказу. Служите во благо Южной Осетии. Служу Республике Южная Гӕззаты Елена, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Тӕрхондоны пъырыстыфтӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Загъта сын ӕнтыстытӕ, ӕнӕниздзинад ӕмӕ царды хӕрзиуджытӕ. Тӕрхондоны пъырыстыфтӕн ма раарфӕ кодтой хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ парламенты сӕрдар Гасситы Петр. Йӕ царды ахицӕн Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы депутат, зындгонд зарӕггӕнӕг Иосиф Давиды фырт Кобзон. Йе стыр курдиат ӕмӕ хъӕлӕсӕн стыр аргъ кодтой ӕппӕт дуне дӕр. Иосиф Давиды фырт 2008 азы хӕсты хӕдфӕстӕ ӕрцыд Цхинвалмӕ, цӕмӕй балӕууа Хуссар Ирыстоны адӕмы фарсмӕ. 2014 азы цы концерт радта, уый та ирд фӕд ныууагъта республикӕйы цӕрджыты зӕрдӕты. Иосиф Давиды фырт Къабзоны хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕммӕ мӕсӕлӕтыл арвыста республикӕйы президент Бибылты Анатоли. Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы ӕбӕрӕгӕй бирӕ адӕм фесӕфт. Уыдоны нӕмттӕ ӕрӕмысыны тыххӕй уагъд ӕрцыд мысӕн мадзал. Уырдӕм ӕрбацыдысты хицауады уӕнгтӕ, чи фесӕфт, уыдоны хиуӕттӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Цуциты Фатимӕйы репортажы. Ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты хсӕн адӕмон боны кафе Винченцойы раз уагъд ӕрцыд мысӕн мадзал. Ацы бон нысан цӕуы 1980 азӕй фӕстӕмӕ. Абон ам мысыдысты, йӕ уӕвынад бӕрӕг кӕмӕн нӕу, уыцы адӕмы. Мадзал ӕрвылаз дӕр уагъд ӕрцӕуы республикон ӕнӕхицауадон организаци «Память и надежда»-йы хъӕппӕрисӕй. Ацы хъуыддаджы сын баххуыс кӕны Хуссар Ирыстоны Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитеты мисси. Бӕрӕгӕй сӕфт адӕмы номыл куыст цӕуы бирӕ, фӕлӕ нӕма хорз дзуаппытӕ нӕ райстам. Фӕнды мӕ бузныг зӕгъын Сырх Дзуары миссӕйӕн, кӕдон тынг ӕххуыс кӕнынц бӕрӕгӕй сӕфт бинонтӕ, адӕмы бинонтӕн. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ хицауады аудгӕ ахасты тыххӕй. Бафӕлладысты бинонтӕ. Бирӕ бинонтӕ нал дӕр ӕмбырдтӕм цӕуынц, нал дӕр мадзӕлттӕм цӕуынц. Бирӕ азты дӕргъы бафӕлладысты ӕнхъӕлмӕ кӕсынӕй. Мысӕн акцийы хайад райстой фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фарсты фӕдыл Хуссар Ирыстоны президенты хӕстбарджын минӕвар Джиоты Мурат, президенты цур адӕймаджы барты фӕдыл хӕстбарджын Тасойты Инал, культурӕйы министр Зассеты Жанна, горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъазиты Хатуна, ӕбӕрӕг сӕфтыты хиуӕттӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Ӕз фӕсарӕйнӕгтимӕ куы зурын байдам, мадӕлӕн нӕ контрпартнертимӕ сӕфсажун, ахъуыды ма кӕнут, се зӕрдӕйуагимӕ, уыцы мадтӕмӕ, уыцы бинонтӕм. Изӕры бафынӕй вӕййынц, мӕ райсом райхъалӕн сау хъуыды кӕнгӕ, ӕрмӕстдӕр у кӕм ис мӕ бӕлццон. Куыд у, сымафонмӕ кӕм ис кӕнӕ цы уавӕры ис. Мӕ уый куыд зын у. Иумиагӕй скувӕм Хуыцаумӕ, цӕмӕй искуы ахӕм рӕстӕг ӕрцӕуа, мӕ ацы бон ӕртындӕсӕм, ӕртынӕм августы нӕ бон зӕгъӕн бауа, табу Хуыцауӕн, никӕуыл нӕ зӕрдӕ хсайы, нӕ бӕлццӕттӕ иу дӕр сӕ хӕдзӕрттӕ ссардтой. Фӕлӕ сӕрд сӕрд у, мӕ цалынмӕ иу адӕймаджы хъысмӕт дӕр махӕн бӕрӕг, бӕрӕг уайы, уӕдмӕ хъуамӕ мах ууыл хъуыды кӕнӕм, ууыл архайӕм, цӕмӕй йӕ бинонтӕ, йӕ хиуӕттӕ бӕрӕг базоной ӕмӕ Хуыцауы зӕгъӕд, фӕндон ӕз Хуыцауы, цӕмӕй ӕгасӕй йӕ хӕдзары ссара. Ӕбӕрӕг сӕфтыты хъысмӕт рабӕрӕг кӕныны фӕдыл цы куыст цӕуы, уый фӕдыл мах бахатыдыстӕм Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитетмӕ. Разные источники называют разные цифры, но я думаю, что здесь мы говорим о количестве без вести пропавших, о числе без вести пропавших в районе 150-170 человек. Работа последовательно в этом направлении ведется. К сожалению, я сейчас не в состоянии озвучить какие-то конкретные цифры, но процесс – это долгий процесс, этот процесс связан с идентификацией, последующим анализом, анализом всех данных, которые были собраны на протяжении последних лет, с тем, чтобы все эти данные укомплектовать и прийти к какому-то результату. Как только эта работа будет завершена, мы будем в состоянии что-нибудь озвучить. Ахӕм мадзӕлттӕ иууыл вазыгджындӕр сты ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон хиуӕттӕн. Цалфӕнды аз куы рацӕуа, уӕддӕр сӕ хиуӕтты ныфс ис фӕстӕмӕ сӕрыгасӕй сӕ хӕдзӕрттыл кӕй сӕмбӕлдзысты. Мах стӕм Икъаты Радикы сывӕллоны бабушка. Мӕнӕ фесӕфти восьмой годы ацыди. Хъӕуӕй акодтой мигӕнӕн, мӕн разынди. Фӕнды нӕ тынг разына, йӕ сывӕллоны хъомыл кӕнӕм. Мӕ йӕ сывӕллон дӕр тынг фӕнды йӕ фыд разына. Красный Крестимӕ тынг ед кодтам. Дӕлӕ нӕм Гуырдзыйы хъӕуӕй иу ран загътой, уыцы ран, дам, и Красный Крестӕм ныццыдысты, бабӕрӕг ӕй кодтой, мӕ уый нӕ разынди, ӕндӕр чидӕр уыди. Иннӕ тынг фӕнды роны разына, сывӕллоны тынг фӕнды йӕ фыды фенын, тынг ыл хъуыды кӕнын байдайы. Тынг йӕ кой фӕкӕнын байдайы, дам мӕ фыд нал рацӕудзӕн, уымӕй хъауджыдӕр мӕ фыды нал фендзынӕ. Мадзалы сӕйраг нысан у, цӕмӕй ацы проблемӕ рох ма уа ӕмӕ кӕддӕриддӕр ӕбӕрӕг сӕфтыты хиуӕтты фарсмӕ балӕууӕм, фӕрогдӕр сын кӕнӕм сӕ уды рыст ӕмӕ уӕззаудзинад. Цоциты Фатимӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 14. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 14. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 15. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 15. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хуры боныгъӕд. Бонӕй 26 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 15. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.